khainai. Miya chini brother Bojon swmai singka. Norokno mothana muchungnani hwnkhe norokni plan khaijak ba. Norokno khe charwi rohorna muchungo nani logi ni kaji sisa baba norokno nani suri tongkha. Tai kok onek bar sakha mami song charwi rohor. Ko takhuk mami charwi rohornai abo tongkha. Chini oroni takhuk tongo, se tei tongo borok borok. Anyway, omo Ishorni ni kaisa hamari wngkha nini bisingtwi. Ang puila nono hambai. Nini commitment tei dedication tei sacrifice omo hai belai tamnai heavy crisis jorao chini bororok tei kang tongmani jorao nwng omo hai decision nangkha. Bini bagwi ang nono highly appreciate khlaio, borom gwnang brother David no. Number one ani kok sajaknai hwnkhe mo se, omo kaisa new generation ni bagwi bedek kwtal khe rotom saka. Boni bagwi ang Kaitorno hambai rwo, tai norokni o team bo hai. Oboni bagwi ang Kaitorno hambai rwo, tei highly appreciate khlaio. Ang tini bo kaisa message rwkha. Kisa putuni kok. Kok khe obo se, o jorao chwng putu belai kotor khe tongkha. Jono twi kok, jephuru khoroksa twi kok. Chwng omo haio sogwi kha, chwng thwikhe, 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 chini putu bo thwi bai kha. Hwnkhe ang to Borapani twi kotor kana tongma ba ang daily aro nogor chao, bororok bosi kar phaio, chal re a rommo. Hwnkhe ani kok tamo kha, twi sarwi da maya to. Nwng twisa phano thengkhe twi sarkha hwnkhe puthirok ma barsao. Pukri phano nwng twi sarkha hwnkhe katla majarok kelek kelek nukjago. Saichung sarwi mani phano saichung sarwi sarwi joto balti sarlai khe twi. Yes, hwnkhe a romani podre pod jal bai bubo rommo, sudam bai rommo, hwnkhe a kwbang romna hwnkhe bere jal bai rommo, hwnkhe dol pal wngo. Hwnkhe abono omo a romma hai nwng chini joto Tiprasani wngwi nwng phaikha, nini yapri, norokni yapri je ja kai phaikha abo chabi hai chwngwi tongo. Hwnkhe omo Delhi jora chwngwi nai. Omo se kaisa belai khakchangmani kok tei highly appreciation kok. Yes, yes, ang sama hai. A romwi da maya tong. Masale manai, maya bo tongnai. Hai phano abo bai kha thangya kok kwrwi. Yes, o kok kubui no. Chwng saka twibo ma thanai, gari kolok train twibo ma thanai. Hwnkhe tabuk nini o je kodom yapri, mo yathek ba. Tei ani komono, ani kok sakani komono, omo se para tai kotor sacrifice Tripura haste tai nugo nukla tei phai nukla. Omo kaisa ani, I can see, I can sign up on this. Tai aboni bagwi no Subraiyung Kaitor Ishwar snamnaisa nwng bai tongthwng, nono belai sak kaham tongthwng, tai nini imang abo sini jotoni imang, hwnkhe o imang fulfill wngthwng, Kaitor kok sathwng, nwng haino hai thangwi susto twi phaithwng, Kaitor nono ayuk kolok tongthwng, tai kaisa kaisa success wngnai nuknani abo Kaitor no khlainai. Tai a imang kotor chwng joto nugwi tongnai. Kha ta bai di, kha ta bai di. Nini thani ani kok kwcharo khe bo se. Nwng kaisa leadership o bedek kwtal khe ri rwkha. Kwcham kwcham neta rok khlai kya kok kwrwi mantwi maya twi borok bo ekta kisa khlai rwkha. Hai phano nini o je step, omo chini bwskang phainai generation ni bagwi bedek kwtal. Ang swimani kok tamo se, twk kwtalo, twk kwtalni bahai motomo leadership rwmani mo. Boni bagwi omo wngwi thangthung, Kaitor omono kologwi phiyogwi thangthung, tai nwng hai teibo soto soto leader achai phaikhe, tei norok hai bo hai khe himwi thanai, chubanai, teibo hajar hajar achai thung. Tei ani bisas kotor, puito nini yapri, mo lukuni yapri, chini rangchak hasteni yapri, omo success wngnai.